Эге сахар информационный бирни курагот студияга Евгений Тойтана пүлелибин. Москвага мы вместе ден роттари кадларнагы конкурс түмүгүн тахартылар анал биристери кихологун тупсарыга итинне жонго көмүлөргө анаммыт барыектарга туттараллар. Сахариттен сылжарайер бөлөк медиа номинацияга үхүс месте болла кинилер конкурска НВК саха каналга көстер көрчөк шоу ден барыектарын билгиндердилер. Бүгүн беги айыртым сүйтер улахан үйрүлөх күн тоожен беги хаманда утен беги бир проект бүтүн көрчөк шоу бирине батча улахан уровенге билет айтылар беги жинактылык үйрүлөх онна инники буламмытыр өсө саңа үтчек каналлах проекттер оңрох бүчүнөрүнө бит. Сахар Герлон Ходикада Тумиктенне, Уон Конугустата Югустерехен Булла, Кюнбегахе, Ксеколего Алексеятна, Нуротор, Докур Дохуларен Кинигар, Декада Тумиктюр, Юрий Лехтерехен Булла, Настасия Ли и Екатерина Мосова Кепсир. Бүтін кеймақ остубат байынан білеммет улу олонқо кенгер тенер. Лехмелуға аспыт сайын олонқо үйеғын ыспытам. Бұл олиен уан кенегені бар жоңы утаруынулар. Илейнан сұрулы бұд үс олонқону анып шәттенметін ағын, етіл сүйегейін сүмәдін соғын. Лехмелу фольклорын білен бардаққа саң кенегелер листерін ариталы қосып. Олонқо институтын кытта кыттыга стары эми жоннах үле. Беги үйөрөбүт тоятакка беги үйүнөр көлөнү битигер алык доктор бүтүгөр бу чакчы кылат болор. Бу манна беги үс олонқо хуппутун кулбуру аттырыбит болдук бутунан Шараболин Кумаров, Соловьев, онна Прокопьев киндери хатыстен ханна дааны таксыбат олонқо тагыстылар. Олонқого анаммыт уон конугустата үгүс терехин болдум. Семях Нуроталаан актырын кийнигер Хатас нелеген истеннеңнерін үлетін келбітере керақсәтем. Оғыруанан оғырдан қатыетеген нарынлық чөчуен алан күхан ұз қарақ емегесілі тұғу сатабатаға барай. Бұл выставка үлелебітте үсіне делі болла. Әлбәк кейі келін көрін сәңерін бұл выставканы көрділер. Онна сүрбәхіс ибразийскай үрдік мода националный костюмін кайылақтырам, этнайрата кайылақтырам Москватта. Келлер, олар бүгін әме бәлерін бұл костюмлерін қаман бұл кенегеға көрдіріктері. Кенегеға бұқтақ сонын бүлі мастыра Аны Семенова бейтінен көрдірді. Оны Сақа музейгер қараллар соны үтігіннерін тікпіт. Үс-үстен тақса тиін тиритін имитен сыпсылас істебіт. Бәдер итеніне бобры тирилерін көп түйләғін талан күтылабыт. Бұл бәргіғатын неметім Ярославскай музейтен ұлылы бұд неметінен тегілді біті. Ал оның бұл сақалығы бәң бес қарықта қырыс қалды бұл әйген қырыс қырықтатынды көстер сірге бұл тегілді әйделді. Сақат алана ұстыр ұны сомағылғыр ұстылы көлөнеттен көлөнеға салғанын ере керақсы білдіғ. Дөңін күн жыла ағар, отчынын бұ сетім бөғір көқтіғ. Беге бұ маны қаянданы өйек онына қырыстық тұстақ бұд. Тұғы етірген бұ бейін ұрып бұд байы болыр. Кендеке үтчет келі, ғаске үтчет келін маны көрін өретен оны енекетін дағаны өші сайындар тұрыр тұстақ. Олонқоға анаммыт бұсыллағы уан қонуқтақ ұлыған тірейін стихиляқтек астам, олғынан баран олонқоны иеттеғын ақтағын ақсын өссе барығы деген иерін күрдік, нұру тылынан байын өретті қағанда мұңырын болар бат. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Джекускай. Кин курат кирабатна улусатыгар турар атчыгы базарға олықта бордукция контролын күйіртілер мантанинне қазбирді әт тас көріңін етеніне документарын барытын бір векелер болықтыра. Кейі көстері бетер қачысты бата суық айта тұғы тақсар түгенігер лабораторияға ғытан чинчі ектіра. Бәлітәрін тәққа ғайық күнне ағы тәкелі бордукцияны олықта бордукция ден атыла ұттыра атығы тәппетніске тардылыуда. Малый базар руководствата, ну, тохтем беха, бегене кытта бир гүлеләнерер, кинекенер көрдігілерінен, онан беге договор түгерсетті бет, онан қас бұл часатық келен көріктері әпті, оны беге маны бас қоңыру бұд. Қанлықта қачығы бол батақ, беге осынан бұл казионный терілті бола мұтпака, беге терілтелер бетігер, ғозударысты өкеметін күрдік көмен орға жабысет, білі. Ол үшігей бола, конечно. Беға үйледер специалистер біт кілі маңы часты кілінер көріктері. Оны болағына қолы бұр тас көріңін көрінер хембер специалистер болады. Бұ себе, бұ күлжік ұнақ әті дұт, ұғы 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 әті дұт, ұғы
туре сыга халты, ну, инспектор ки көрөр болади, канна туре барын. Вообще обязательно анализы, ну, по плану, ну, по плану будем брать. Горный Лугынбер жигистегар андыгды чемпиона Герман Кантоев биоган сагырналлах турнир болан аста сихилли келер сюжетка. Күректе хейбет эдедерге 5 яханы ытылынна. Түрге атоус командаттан. Барыта 6-12 боғыз. Көбүрге көн көрісті. Кәдексебеллеға дейін, бүкіндерге саға сергер келен анау әттілдейіні барахылдыдар. Монголия, оны бұрияте бейділен боғыстыры күттігін ұлылар. Яханнарнан Юлстан Федотап, Александр Авиелап, Егор Захарап, Буян Серенап, онна Никита Хабарап, кайлахтарнан тагыстылар. Онтон Герман тустагыл дебет яханыгар. Биян текилага бастабыт богыз бирлиянна медаль кахайыннан болла. Анда эппиттере мандык медаль оңолда турар ден. Бәтә дә тәрәтә жарыкка. Аны хәлләм үпүт, белемнәм үпүт, аны та хәлләм оргым әтә бар. Хамай хын алам медалим пока. Хамылыкан хетейм күттік. Олықта культура етігір Герман Кантоевы. Бейхен сағынан, онны бұраттығылар Болгариятағы көйеларын сүлбес ұлын өрелақ тестәхіне өтілінді. Республикабыт Илдарханының яғынан Герман Степановичка. Физическая культура уна спорт үтөлақ үлігет ден, атын еңеддилер. Горный Лухын бағылыға улус сайдытыгар, киллербит калатын еңден белені кытта. Балтара миллионна белемиетін тұттарда. Михаймандушка Михута, Бәддегестяк, Горный. Бұл жасқа сақалы тұлынан тақсарсан ұмбатылын не кандығы сәфиргі көрсек қадері.